Halleluiah. Happy Sabbath. Vawiinah Pathianin hun ṭha min pe a, boruak ṭha leh hriselna ṭha min pe a, biakbuk thleng thei a min hruai thlengtu a hmasain kan Pathian chu fakin awm rawh se. Amen. Tuni inah cidamna hunpha hong pia inah, Sabbath ni hi dan inah biakinn a zang thei dinga hunpha cidamnate pia biak Pasian min i phat hi. Topa minthanna tang ta hen. Vawiinah hianin sawi tur tam tak kan nei a. Mahselangin hun hi Tuni gen ding tampi om inah, ahi zong inah. Hun hi, enge, a rei tawh a, hun kan thu rei tawh a, chuvang chuanin, ka sawi tum tam tak hi Sauvei tuk in hi man inah ka gen ding pawlkhat pen hong gen lo ding hing. A hmasain vawiinah hei laiah ka lo dinna chhan hi in hriat ka duh a. Tuni hi taka kong dinna pen a hang na tel na theih ding uh hong deih ing. Women Ministry Emphasis Day a ni a. Women Ministry Emphasis Day ahih man hi. A dik tak chuanin, leader te hianin thu hi an sawi ṭhin a. A taktakin ci leng pen hi dan ciang inah makaite na thu gen zel hi uh hi. Kei hi leader ka ni lo a. Kei pen makai zong hi lo inah. Nu Vung hianin nangin hmang rawh min ti a. Nu Vung inah nang hong zangin hong ci ahih cianga. I hman tur alawm ka tia, kan inhnial a ni. Nang zat ding hi zaw lo maw ci-in a kinial hi ung. Mahselangin ka hnial thei ta lo a keimah chu. Ahi zong ken nial zo lo zaw ka hih man inah. Chuvang chuan in hmaah ka lo ding a ni. Tun hian na mai bek hong ding hing. Chuan, ṭawng lettu Pa Kam Tawnga chungah hian lawmthu ka sawi bawk a. Kam Phente tungah zong lungdam ko ing. A chhan chu amah a tel loh chuan ka sawi thei lo a ni der a. Kam Phen ding om kei leh zong gen thei lo ding ka hih cianga. Vawiin khan Sabbath School ah khan ka hmu lo a, ka rilru lo hah hman a ni. Tuzing Sabbath School ah mu lo ka hih cianga ka lungsim hong dip ko vat hi. Khawiah nge Pa Kam Tawnga hi ka tia. Pa Kam Tawng khawiah om a le ka ci hi. Ṭhalai lamah kal an tia. Aw, khangnote kiangah pai hi ci hi. A chungah ka lawm em em a. A tungah lungdam ko ing. Pathianin ani pawh ṭawng thiamna te, talent te pe zel se tih hi ka duhsakna a ni. Topan ama tungah pau siamna, talent te hong piaksak zel lai hen. Chuan pakhat leh chu hei tunah uniform kan nei a. A dang khatah hiah nong muh bang unah uniform hong nei hi ung. Hei hi a hruaitu deuh ten kan nei a. Hiah makai zaw deuh tenah ka kiguan uh ka nei uh a. Mahse hei hi a lehlamah chuanin a nuam ka ti vak lo a nih chu. Lam khat pan en leng nuam khol lo ve maw? A chhan chu, Women Ministry te hi kan vai hianin hmeichhia zawng zawng, nu pawh, nula te pawh hi hmeichhia zawng zawng hi a huam vek a, Women Ministry hian. Women Ministry i cih ciangin ah nupi makai bek zong hi lo inah, nupi khempeuh le numei nungak khangno khempeuh tua teng khempeuh zong a kihel hi. Chuvang chuan hmailam hunah chuanin, enge, uniform kan la nei leh dawn a nih chuan kan zavai hian nei tawh ila tih hi ka duh a. Nidang ciang uniform khawng i vaihawm theih lai-a le i vekpi a dingin a vaihawm leng cih pen deih ing. Vawiina kan hak ang te hi kan vaiin han ha ila kan nalh dawn a nia tiraw u. Tuni a ko kong silhte dan bang uh pen i vekin ah numei khempeuh silh ngeingai leng pen bangzah ta etlawm ding. Chuvang chuanin kum thar te ah te kan form te kan la nei leh dawn a nih chuan a hma, enge, a hruaitu te chauh ni lovin kan zavaiin, hmeichhia zawng zawng hian nei tawh ila tih kha ka duh a. Kum thak lam ciangin ah hi danin ah uniform khawng i bawl theih dinga le i vek a dingin a bawl ni cih pen kong gen nuam ing. Chu chu thuhma angin kan rawn sawi a ni. Tua pen thumapi dan a kong gen theih hen la. Ka sawi ang khan, sawi tur hi tam tak hei ka inbuatsaih a, hei tam mai a paper hei hian. Kong gen mah bangin ah, kong thugen ding pen tampi tak hong kiging dan hi ing. Mahse, lo huphurh vak lo ula. Ahi zongin ah hong kihtak bawl kei leu cin maw? Nizana kan sawi chin a, keimah ina ka sawi ringawt pawh kha minute 50 vel a nia. Zani tak ka sina le kei gen ding, kei bek kigen lian ding zong pen minute 50 khawng dan ahi ci. Hetiang a nih chuanin, ṭawng leh a ni bawk si a, chuvang chuan tam tak hi ka pai a ngai a ni ka tia. Tua cianga Kam Phen ding tawh ngaihsun leng pen ka laisai cinah tampi tak lakkhiat kisam hi maw ka ci hi. Hei, phek nih chu ka paih ta phawt a. A masa inah dal nih pen hong paikhia khin limlim phot hi. A karah pawh hian tam tak paih ka nei dawn a. Tua dal nih sim loh a dangte i sung pan zong a kikalah paihkhiat ding honpi khat om lai ding hi. Chuvang chuanin a rei lo turah ngai ila, lo huphurh vak lo ula. Ong kihta kei un la maw, sawt bel ong sawt khol lo ding hi. Mahse ka sawi chhun chhun te, khawngaih takin ngun deuha min lo ngaithlak sak turin ka duh cheu a ni. Kong gen sunsunte pen hoih takin ah nong ngaihsak nading uh tua ong thum ing. Vawiina kan innghahna tur kan thupui chu. Tuni i kingak nading i thubulphuh i thulu in ah. Lalpan a hmu reng che, Pathianin a hmu reng che tih a ni a. Topan ong mu hi cih hi. Tuna kan chhiar takah khan Jopa bung 34 chang 21-ah khan mihring awmdan chungah a mit a len a, a pheikhai zawng zawng a hmu vek a, a ti a ni. Tua Job a lian 34 a neu 21 ah Pasian in ah mihingte i omzia tungah a mit hak, a mit nga in ah. A pheikhai zawng zawng. Na a kalsuanna khempeuh mu hi ci hi. Helai kan chhiar hianin mihring, Pathian hianin kan awmdan zawng zawng te hi min lo hmuin min lo en vek zel a ni tih kha kan hria a. Nia, i Lai Siangtho tak om mah bangin ah Pasian in ah i gamtatna khempeuh in ong thei in ah ong mu hi cih i thei hi. Kan kal leh kan vah velna zawng zawng pawh hi i vakna le i paina khempeuh ah Pasian ong mu hi. Chuvang chuan a thlamuan thlak em em a ni. Tua pen khamuanhuai, lungkimhuai mahmah hi. Vawiinah hian Pathianin min hmu reng a ni tih kan sawi rual hian Bible-a hmeichhiate chanchin tlemte kan sawi dawn a. Tuni pen Pasian in ah i hihna khempeuh ong mu ong thei hi cih tungtawn in ah Lai Siangtho sunga numei pawlkhatte tangthu en ding hi hang. A hmasain hriatna hi, hriatna tam tak kan neih zingah hian eng nge pawimawh ber ang tihna zawhna hi a awm mai thei a. A masa in ah theihtheihna i neihte lakah bang theihtheihna thupi pen ding hiam cih pen dotna om thei khat hi. A vaiin a pawimawh vek ang chu tihna kha kan chhanna ni mai thei a ni. A thupi pen ci leh a vekin a thupi ding hi cih pen i dawnna ong hi kha thei ding hi. Amaherawhchu kan hriatna zawng zawng zingah hianin mit hi a pawimawh ber ti ila kan tisual lo mai thei a ni. Hih i theihtheihna sung panin ah mit pen thupi pen hi ci leng pen kikhial lo kha ding hi. A chhan chu kan thil pawm zawng zawng 80% vel hi kan thil hmuh leh kan thil hmuhte hian ngaihdan min siamtir a ni. I lungsima i ngaihsut le i san theih 80% pen i mit tung pan ahih cianga. Entirnan ka hriatna zinga pahnih, rim hriatna te, a tui leh tui lo kan hriatna kan lei te maw, hetiang khan hna lo thawk thei ta lo ta sela. Tua i theihtheihna sung panin ah nam nih, gentehna i lei in ah lim maw lim lo cih kha a ciaptehna ahi zong, tuate i nak in ah a gimnam i khentel theihna khawng ahi zong maw. Chu kan mit hmangin khang kha a harsatna tam tak kha, eng nge, kan lan chhuahtir thei a nih chu. Tua hi ciangah Kan mit hmang hian khang kan rim hriatna te, tui leh tui lo kan hriatna te kha kan mit hmang hianin a tui lo a ni tih kha kan lan chhuahtir thei a nih chu. Tua pen i cep taktak ma a, i mit panin ah, aw, hih pen lim inteh, ahih kei leh hih pen lim kei inteh cih pen a taktak ah i cep ma in ah i mit panin ah theihtheihna le teltheihna kinei masa zaw lai hi ci. Hei, thil thur te kan ei chuan a thur lutuk kan te kan mit kan chhing sawk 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 thin a tiraw. Na a thuk khawng i nek tak cianga thuk lua inteh ci-in ah i ci khawng lingmang, i mit khawng kisimang hi ven maw. Khatiang khan kan mit hianin thil tam tak hi a sawi thei a ni. Tua hi cianga i mit ci-in ah na tampi tak pen thu gen hi ci. Chuvang chuanin kan mit pawimawhna, Pathianin a min hmuh reng, min hmu reng a, he a pawimawhna hi vawiinah hian sawi kan tum dawn a. Pasian in ah a mit tawh ong mu den hi in ah, tua hi ciangah hih i mit i thupitna pen tuni in ah gen ding hi hang. Harsatna tam tak hi he khawvelah hian kan hmachhawn a, kan cheng mek bawk a. Haksatna tampi tak om in ah tua sungah a nungta hi hang. Chumi karah chuan midangte ngaih pawimawh lohna te, midang harsatna va hriat te hi kan hma kan sial lutukna avang hian kan hmu thei lo fo thin a ni. Khat veivei ciangin ah ei le ei kihihsakna tawh i veng i pam ahih kei leh i lawm i gualte i haksatna pen mu lo thei hi hang. Chuvang chuan kan hmeichhe puite, vawiin hmeichhiate ni a nih avangin hmeichhiate tan kan han sawi deuh hlek ang a. Tuni pen numeite ni, nupite ni ahih manin ah numeite adingin ah a diakdiakin ah hong gen zaw ding hi ing. Kan hmeichhiatpuite ṭanpui tur hianin kha kan hmasialnate, khawvel ropuina kan duh lutuknate avang hianin, enge, khang ho ṭanpui ngaite kha kan hmu thei lo fo ṭhin a nih chu. Khat veivei ciangin ah ei leitung nate i kinluatna hang le i kiselh luatnate hangin ah huh a kisam i numeipihte pen i huh loh khak hun tampi om hi. WHO ten an zirchianna aṭanga an hmuhchhuah dan chu, WHO ten ah a sinkhiatna pan a muhkhiat thu in ah, eitur mumal hmu lova awmte hi 70% te hi hmeichhiate an ni an ti a ni. Nek ding kician kicing ah a nei lote lakah 70% pen numeite hi ci. Beidawnna in a tihbuaite chu 5.9% an nih laiin, mipate chu 3.2% chauh an ni a ni. Leitungah tua dana beidonna i cih ciangah lungkiatna, maw taw, lungkiatna hang tawh a om mi pen 5% bek hi na ci. Tua ciang tua pen mipa pasalte ahih leh 3% bek lungkiatna ngah uh hi ci. Chutiang a nih avang chuan hmeichhe tam tak hianin kan hriat loh lai hian harsatna tam tak hi an lo nei a, chumi hmuchhuak tur chuanin hmeichhiate hi kan ṭan a ngai a ni. Tua hi ciangah i theih loh kikal in ah pasalte sang ah numeite in ah lungkiatna lungkhamna tam tuah zaw ahih manin ah tua kawmkal in ah haksatna numeite pen pasalte sang a tuak zaw ahi hi. Hmu kan tih hi han sawifiah dawn ta ila. Mu cih pen gen cian leng maw? Mu i khiatna bang hiam ci-in a gen cian leng. Mita kan va hmuhte tih pakhatna chuan a ni thei ang a. A masa in ah mittang tawh i muhte. Pahnihna ah chuan an rilru pat hmang hmuhsak thiam te kha a ni thei bawk ang a. A nihna ah a lungsim puakzia uh i muhsaknate i lungsim pan maw? An theihna leh an thiamna va hmuhsak te kha a ni bawk ang a. A siamna le a hih theihnate uh i muhsaknate cih dan in ah. Chuvang chuan Pathian hianin min hmu reng a, a hmu reng che a, a mitah chuanin kan hlu em em a. Pasian in ah eite pen hong mu tawntung, hong mu den ahih manin ah ama mitmuhna eite pen manpha mahmah hi hang. Chuvang chuan kan rilru put hmang te, kan duhzawng te, kan mamawh chhanna pe tur te hian Pathian hianin min hrechiang em em a, min hmu reng a ni. Tua hi ciangah i mitmuhna, i deihna, ahi zong na khat peuhpeuh i hihna, i ngetnate pen Pasian in ah hong dawng in ah hong thei cian, hong tel mahmah hi. Vawiinah hian Bible a hmeichhia pathum te ka rawn ti a, mahse a rei dawn avangin pakhat hi chu kan sawi tel lo ang a, pahnih chanchin kan rawn sawi kan tum dawn a ni. Tuni in ah Lai Siangtho sunga numei thumte tangthu hong gen ding ka ci in ah, i hun sawt ding ahih manin ah khat hong pe ning in ah nihte i thu hong gen ding hi ing. Pakhatah chuan Hagari chanchin kha a ni ang a. A masa in ah Hagar i tangthu en masa ding hi hang. Hagari chu kan hria em le? Hagar cih pen i theihna le Hagar. Thei maw? Aw, Hagari chu Abrahama hmeinu a ni maw? Hagar pen Abraham mi, a sila zi maw? Chuan a pahnihna chuanin uirenu, an man hmeichhia kha chanchin kha kan zir ho dawn a ni. A nihna ah pen tua angkawm a kimannu Topa Jesu hun lai-a maw, in tua nu thu en ding hi hang. Awle, mihringte hi kan nunah hianin harsatna, thlaler ramro ang maia, enge, ro ngawih ngawih hunte kan nei ṭhin a. Mihingte pen i nuntakna khat vei ciangin ah sehnel gamzah a nuntak haksa a i keu mahmah hun om hi. Khawvelah hian thlaler ram zau tak tak hi a awm teuh mai a. Leitungah sehnel gam i cih pen mun zaipi tak mun tampi a om hi. Chung zingah chuanin Atacama leh South America thlaler te hi a ro zual zinga an sawi te a ni a. Tuate lakah pen Atacama a cih leh South Africa a cihna tua teng pen keu pha deuh hi ci. Mel 1000 laia zau a ni. Tua sehnel gam pen tai 1000 bangin ah zai hi. Andes tlang leh Pacific kam vela awm hnawng leh tui rengreng awm lohna hmun a ni a. Bang hiam aw dena a gen khat mual le Pacific tuipi kikal tua kima om hi ina, lei pen nel ngei lo hi ci. Chuvangin mihring tan han dam khawchhuah ngaihna a awm reng reng lo a ni. Tua munte pen mihingte a dingin ah damna ding le nuntak theihna ding lampi om vet lo hi. Genesis bung 16 chang 21 ah chuan. Piancil a lian 16 a neu 21 ah. Hagari kha helai thlaler hmunah hian a kal a ni, a tlanbo a ni. Hagar pen sehnel gam, gam simtham ah tai hi cin gen hi. Hemi a kal hmasak, a tlanbo hmasak tum hianin nau a pai lai a ni a. Tua pen Abraham inn pana paikhia a, a tai masak hun laitak ahi hi. Engvang nge a tlansan, a tlanchhiat kan tih chuan, a mi kha eng nge chhiahhlawh nu a ni a, ama duh ang leh nuam a tih ang pawn a awm thei lo a, sal ang a nih chu, khatiang khan a awm a nih chu. Hih Hagar pen amah inn nasem, inn teng khat, sila khat ahih manin ah, ama deih danin ah om thei lo in ah, inn tua pana a taikhia ahi hi. A pi Sari rawng a bawl ṭhin a. A pi, a tonu, a boss nu Sarah i na sem in ah. Chutah chuan Sari khan a tih retheih em avang khan a tlanbo a ni. Sarah i bawl dante pen haksa sa mahmah, thuak zo lo ahih ciangah a taikhia ahi hi. Chuan a hnu leh ah chuan a fapa nen tui thawl leh chhang tlem kengin an tlan leh a. In a nih veina a taina pen a ta nei kheina, tua a tapa tawh a nih veina a taina ah tui thawl khat le moh them khat kengin a tai khawm uh hi. Chutah chuanin eng nge Hagari tan chuanin chu hmun rapthlak tak maiah chuanin thi turin a kalpui a ni a fapa kha. Tua pen Hagar in ah a tapa pen sehnel gam lei keuna munah a si dingin ah taipih hi, bukpih hi. Helai hi ka ngaihtuah a, ka chhiar lai han Hagari hi engati nge he thlaler ram roah kher hian a kal aw ka tia. Hih Lai Siangtho ka sim ciangin ah ngaihsun ka hi ve. Bang hangin ah hih Hagar in ah hih sehnel gamah a tapa taipih hiam cih ka ngaihsun hi ci. Tlanna tur dang reng reng kha a nei lo a niang a, tlanchhiatna tur kha a nei lo a niang a tih kha ka rilruah a lo awm a. Bukna ding, taina ding pen mun dang om lo hiam aw ci-in ah ka ngaihsun hi. A mangang lutukin khami hmun kha a pan ringawt a nih hmel a. Bukna ding dang om lo in ah lunggim lua, lungkham lua ahih manin ah tua sehnel gamah a tapa a taipih ahi hi. Tichuan thlalera khatia an kal khanin a fapa kha tuihal, rilṭam leh tuihal a thi mai tura a en kha nu tan chuan thil en harsa tak a nih ka ring a. Nute in ah ngaihsun leu cin, tua Hagar in ah a tapa pen tui piak ding nangawn om lo, sehnel gam keu lakah tua dan dingin ah i ta dingin ngaihsun leng maw, ngaihsun haksa mahmah hi nupi ta dingin ah. Mahse langin Bible-a kan hmuh dan chuan Hagari kha Pathianin a mit a tihvarsak a, a ti a ni. Tua ciah Lai Siangtho in ah bang gen hiam cih leh, Hagar pen tua dan a haksatna a tuah laitakin ah Pasian in ah a mit honsak hi ci. Tuichhunchhuah bulah a awmtir a, chutah chuan tui hna awmna kha a hmuhtir a ni. In Pasian in ah tua laitakin ah i tui cinna, tui cing maw, tui sehnel gam tui om lohna ahih hangin ah Pasian in ah i Hagar i mit honsak ahih manin ah Hagar in ah tui kicingna tuikhuk khat hong mu hi. Chutah chuanin Hagari chuan Pathian kiangah engtin nge a tih, tih chuan, nang hi hmu theitu Pathian i ni tiin a hming a vuahsak a, a ti a ni. Hagar in ah Pasian kiangah nang pen na a mu thei hi teh ci-in ah a min phuaksak hi ci. Mangang taka an awm laiin tui in tur an han hmu a. Tui tawh kisai haksatna dangtak taka om laitakin ah a dawn ding tui Topa'n musak hi. Dam takin, eng nge, Pathianin a thutiam a hlenna turin naupang kha a thih a la phal lo a, chuvangin Pathianin thlaler ram ro aṭangin a chhanchhuak ta tih kan hmu a ni. Pasian in ah a thuciamna tangtungsak nuam ahih manin ah tua sehnel gama naupang neu pen a sih ding phal lo in ah lampi tuamtuam tawh honkhia hi. Hagari hi thlalera Pathianin a hmu tlat a, a hum tlat ang khanin kan nun ram ro tak thlaler kan pal lai hun pawhin Pathian hian min hmu reng a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Hagar pen sehnel gamah haksatna a nuntakna keu mahmah lampi tuak a, tua laitakin ah Pasian a ompih mah bangin ah eite zong i nuntakna ah sehnel gamah haksatna i tuak hangin ah Topa in hong ompih hi cih pen hong phawksak hi. Mi zawng zawng hianin nun ram ro maw, hrehawm tihna kan tum ang loh taka kan awm hunte, belh tur kan neih loh hunte, pan tur kan neih loh hunte hi kan tawk fo ṭhin a. I nuntakna ah sehnel gam bangin ah i nuntakna keu i kisak hun om in ah mite i huhna ahi zong khat peuhpeuh, i lunggulh bangin ah lawhcing i kisak loh hun, i nuntakna a keu mahmah hun om hi. Kan hmangaihte, kan chan laite, kan neih I innkuanpih, i it i ngaihte hong nusiasan cih khawng ahi zong. Kan neih rohlu ber kan vui liam nite chuan Pathian hian min hmu reng a. Na i sak penpen, ei a dingah a manpha penpen le a thupi penpente i sup hun laitakin zong Pasian in ah eite hong mu in ah hong thei hi. Chutiang hunah chuanin beiseina nung min petu Pathian chuan kan bula awm reng ṭhin a ni tih hi kan hriat fo hi a pawimawh a. Tua hunte laitak nangawnin zong lametna hong guan ding Pasian i kimah i ngeina a nai penpen ah om hi cih pen i phawk tawntung ding kisam hi. Kan harsatnate hi kan hmu lian ṭhin lutuk a, chuvang chuanin kan bula awm Pathian in min tihsak tur hi kan hmu thei lo ṭhin a ni. I haksatnate pen en golmuh pahpah hi cianga hong huh ding Pasian i gei-ah om pen mu lo pahpah hi hang. Chuvang chuan Pathianin Hebrai bung 13 chang 5 ah khanin, "Engtikah mah ka thlahthlam lovang che, ka kal pawh ka kalsan tawp lovang che," a tih thutiam. Tua ahih manin ah tak kha kan hmu a ni. Lai Siangtho Hebrai a lian 13 a neu 5na ah, "Cikmah hun in ah nang pen hong nusia ngei lo ding hi ing, zong hong taisan lo ding hi ing," ci-in ah hong gen hi. Lalpa chuan Hagari chu a hmu reng a, Lalpa Pathian chu a chakna, a eng leh a chelh tlattu a ni a, amah chu Pathianin a hmu reng a ni tih kha Hagari kha hriattirin a awm a ni. Pasian in ah Hagar kiangah a ompih lam le a tawntunga nusia lo a, a vil tawntung lam pen Pasian in Hagar theisak hi. Sam 46 chang 1na ah chuan, Late a lian 46 a neu 1 ah, Pathian chu kan inhumhimna leh kan chakna. Pasian pen i nuntakna le i hatna ahi hi. Mangan laia ṭanpui vartu hnai reng a ni. Lungkham laitaka hong huh ding a nai penpen hi in ah. He Pathian thutiam ropui tak hi kan thinlungah kan vawng reng tur a ni a. Hih Pasian i hong ompihna thumanpha pen i lungsimah a tawntunga i puak ding kisam hi. Kei pawh hemi Pathian chu kan inhumhimna leh kan chakna a ni tih thu hianin thlamuanna mak tak min pe tawh a. Kei pawh Pasian pen eite hong cing hong kem pah ahihna in ah ka lungsimah khamuanna lianpi hong guan hi. Ka hun tawn tlemte kan rawn sawi ang a. A beisa ka tuahkhak thu khat gen leng. 2007 a ni tawh a, chutah chuanin inzai kha ka ngai a. 2007 kum hi in ah, tua hun laitakin ah kei pen ki-at ding sen hi ta. Aizawlah kan awm a. Aizawlah ka om uh a. Kan quarter tur hi an sa a. Ka omna ding uh quarter hong saksak uh hi. Chuanin an sak zawh chuan kan luah kha a hun tawh a ni. Tua quarter hong sak khit uh a zawh lian ciangah ko pen a kituah ding a om lian pah ding. Mahse kei kha doctor hnena ka inentir khanin i chi kawngah hian bawk lianpui a awm a, chu chu kan zai vat a ngai a ti a. Siavuan ten pen na naubu sungah a bawk lianpi om in ah tua pen na at phot kul ding hi hong ci hi. Appointment min pe a ni. Tua pan ah appointment hong pia in ah. Ka appointment kha kan insawn ni tur tak kha a ni a. Tua appointment pen inn thak ka kituah ni ding lian uh na hi sese hi. Engpawh ni se, keimah in damdawi inah chuan ka kal phawt mai ang, lo insawn rawh u ka tia, ka chhungte khan lo insawn a ni. In tua ciangin ah, innkuanpihte kiangah kei appointment va pai veve ning in ah, a hi thei teng in ah na kituah un la kei appointment siavuan pa kiangah va pai ding hing ka ci hi. Tichuan, doctor chu ka hmu a, lehkha min ziahsak a, ka damdawi tur kha min ziahsak teuh a. Tua ciang siavuanpa tawh kimu in ah, siavuanpa in ah ka zatui nek ding teng tampi tak laiza hong atsak in ah. Tichuan ka lei a, enge bag ah khan a pahnihin a khat a, lehlam lehlamin ka khai a ni. Tua ciang ah siavuanpa i hong atsak zatuite pen zatui sai ah tampi tak lei in ah, ka vei le ka tak ah maw, i bag sungah ka guang in ah ka khai hi. Chutichuan keimahin damdawi in chu ka pan ta a. Tua panin ah zato lam manawh in pai hi ing. Ka hah em em a, a rit bawk si a, ka thlan a tla nasa lutuk a ni. In tua laitak a tawl cih tak a tawl ni la sa si, ka khua ul kai ziahziah hi. Chuan nurse hnenah khan ka han kal a. Nurse chuan, "He, i van thlan nasa ve," min lo ti a. Tua ciang ah zato tung in ah siavuannu khat in ah hong mu in ah, "Hei, na khua ul lim luan mah sia la bang dan na hi a?" hong ci hi. Kan buai lutuk a, tuman min puitu an awm lo a, ka ti a. Buai kei pen buai lua, hong huh ding om pak lo ahih ciang a ka ci hi. Khua a thim dawn tawh a ni chu, chun min. Tua hun laitak pen ni tum khin khua zing dektak. Damdawi ina ka riah hun kha a ni a. Zato a ka giah hun ding hi. Nurse hnenah chuanin, ka zu inbual phawt anga ka rawn kal leh ang ka ti a. Tua ciang siamahte kiangah va kisil phot ning in ah tuate pai kik ning ka ci hi. Kan in leh damdawi in chu a hla ve khawp mai a. Ka inn uh leh zato pen kigamla simtham maw. Tichuan ka zu inbual thuai thuai a, ka let leh a ni. Tua ciangah inn ah ciah samsam in ah kisil samsam, tuate zato pai kik ing. Chutah chuan nurse khanin zanah khan ka ei turte damdawi kha min pe ṭhin a. Chuan ka muhil bawrh bawrh a nih chu. Tua ciangin ah zan ka nek dingin ah siavuanten zatui hong pia in ah tuate ne in ah zan thapai ihmu hi ing. Zanah ka ei a hunah khanin min rawn kai tho leh a, chutiang chuanin kei kha, enge, lungkham awm lo khan ka mu ta nih chu. Tua ciang siavuanten ah zatui nek hun a tun ciangah hong phong in ah zatui hong nesak in ah kei a dingah bangmah patauh om vet lo maw. Chu laia ka rilru ah chuanin Pathian chu kan inhumhimna leh kan chakna, mangan laia ṭanpui vartu hnai reng a ni tih hi ka thinlungah hian a lian em em a. Tua laitakin ah, tua dinmun ka om laitakah Pasian pen eite hong huhpa, eite hong cingkempa hi cih pen ka phawkna a thakah ka khansana pen tua hun laitak ahi hi. Pathianin min awmpui dawn a ni tih chiang taka hriatna ka neih avang khanin. Tua pan kipanin ah Pasian ah hong ompih takpi ding hi cih pen kitelcianna ka nei a. Muttui tak khan ka mu a. Ka ihmut zong nidang tawh kibang lo a, nop takin ah ihmu thei ta hi. Nurse in zingah chuan inzai tur ka hriat zawng zawngah chuan i mut a la tui ber min ti a ni. Tua siamahte in ah bang ci hiam cih leh, a ki-at ding ka theih khempeuh lakah nang pen ihmut lim pen ni teh hong ci hi ci. A chhan chu, enge, major operation neih dawn chuanin ṭhenkhatte chu an rilru a hah a, an mu thei lo nih chu. Hih dan a major operation surgery i cih, tua dan a a ki-at dingte pawl pen lau in ah ihmu thei lo uh hi. Kei chu khatiang lampang ka rilru ah khan ka ngaihtuah lo a. Kei bel a ki-at ding ka hih hangin ah tua dan lamsang pen ngaihsut a zong i nei vet lo maw. Tun hmain voi khat ka inzai tawh a, darkar 4 min ti thi a, min zai a, ka lo harh leh mai lawm tih kha ka rilru ah a awm a nih chu kha kha. In a beisa tua 2007 kum ahi lo, tua ma a zong khatvei ki-at khin in ah, tua hun laitak a zong nai 4 sung bang hong bawl in ah, nai 4 a cin khit ciang a khanglo leh ziau ka hih ciang a, tua dan in ah om lel ziau ning ci-in ah kei le kei ka kikhap muan hi. Chuvang chuan ka thla kha a muang a, hlauhna kha ka nei lo a ni. Tua ahih manin ah, a nihveina ding zong pen lau nawn lo in ah lungnuam mahmah bilbel hi ing. Tichuan theatre ah kan lut dawn a. Theatre inzaina room ah kan lut dawn. Tua le siamahte in hong paipih in ah ki-at nading a mun a khan sung tung ta. Bangah hian thil pakhat a lo intar a. Zual tungah lai kisuang khat om mai ve. Chutah chuanin chu thuziak chu Pathian hi i hnenah awm reng a, a hmu reng che a, i mangante, i harsatte hian a lo hnai zual ṭhin tih hi a intar a ni. Tua zual tungah lai ki-at khat bang hiam cih leh, Pasian pen na nai-ah, na gei lianah, na kimah om in ah, na lungkhamna, na haksatnate pen aman hong huh thei hi ci-in ah lai ki-at hi. Khami ka chhiar phei kha chuan ka thla hi a muang lutuk a, hlauhna engmah ka nei lo ni. Tua lai ka sim khit cianga a masa, ama a te sanga ka lungmuanna, khamuanna, lau neih nawn vet lo a ka omnate pen a zah tampi in ah hong khang hi. Ka doctor pawh khan nang chu ka zai tur zawng zawngah chuan a nuam ka tih pawl tak a ni min ti hial a. Hong at siavuan pan zong mi dam lo, mi cina ka atsate lakah nang pen a nuam pen pawl hi ni teh hong ci hi. Chuvang chuan Pathian thuah hian thlamuanna a awm a, Pathianin min hmu reng a, kan bulah a awm reng a ni tih hriatna hian thlamuanna mak tak hi min pe thei a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Tua ahih manin ah Pasian pen eite i kimna zah hong om in ah, hong ompih, hong mu hi cih pen teltaka i omna hangin ah khamuanna kingah thei hi. Tunah pawh hei zai hmabak te kan awm tiraw, Nu Kimboi pawh zai mai thei, zai mai tur dinhmunah ding tiraw. In ei sungah zong mataw a ki-at ding mi om hi hang. Hetah pawh hianin Pathianin a awmpui dawn a ni, a hnaih reng a ni, harsatna tawh lai te hianin a bul hnaiah a lo hnai zual ṭhin a ni tih hi hria sela. In tua hi ciangin ah Pasian in ah haksatna i tuah laitakin ah eite i a nai thei penpen munah i Pasian om hi, a nai penpen ah Pasian om hi cih pen i phawk ding kisam hi. Chutianga kan innghah tlat chuan thlamuanna mak tak hi a lo thleng mai dawn a ni. Tua dana i lungsim sungah i ngaihsut a, i khansa le khamuanna ngah takpi ding hi hang. Awle, pakhat kan sawi leh ang a. A dang khat gen kik ni. Mihringte hian kan dam chhung hianin, kan hun tawnah hianin zah ngawih ngawihna hi kan tawng ve fo ṭhin a ni. Mihingte in ah i nuntakna ah khatveivei ciangin ah maizum mahmahna kithuak thei hi. Infiam mite tan hian chuanin an tan chuanin an tumpuite hneh loh hi, eng nge, an zahna pakhat a ni ve a. Hih mi kimawl, a kasa tamate ci ni maw, tuate ading bangin hi leh pen pawi a kidemna uah a gual le luh a sup uh tak ciangin ah amau ading a maizum huai hun laitak ahi hi. Football khel thiam ram tia kan hriat lar em em Brazil te meuh pawh khan 2014 khanin zahna ngawih ngawih an tawng a ni tih kan hria a ni. Leitungah bawlung siam gam minthang cia i theih Brazil ten zong maw, 2004 kum in ah, 14. 2014 in ah maizumna lianpi khat hong thuak uh hi ci. Chu chu eng nge kan tih chuan, bang hiam cih leh, semi final an khelh dawn khan an tumpuite Germany nen khan, Germany ram nen khan an inkhel a. Semi final a suih ding ciang uh a Germany gam tawh hong kisuih uh hi. Chutah chuan 7-1 teh meuhin an hneh lo a nih kha. Tua pen goal khat goal sagih tawh hong lel uh hi. Chu chu an zak ngawih ngawih a, an kun tlawk tlawk a ni tih kan hria. Tua pen a maizum pen hun laitak uh ahi hi. Khatiang ang khanin thil hrang hrangah zahna hi mihringte chuanin kan tawk fo ṭhin a, zah ngawih ngawihna te kan lo nei fo ṭhin a ni. Tua danin ah mihingte in ah khatveivei ciangin ah maizum ngeungeuna i tuah hun om thei hi. Eng nge, zahna hi hnawl kan nih te, pawm kan nih loh te avang te hian kan tawng thei a. Maizumna i cih pen mite i hong neusekna, mite i hong tuammuhna, hong tuamdeina tungtawnin zong maizumna kithuak thei hi. Tling lo nia inhriatna te hi a hrehawm em em a, tawrh hi a har em em mai ni. Ei le ei nangawn zong pen mi bang lo i kisak hun maw tawh i lungkiat mahmah hun om thei hi, tua pen haksa mahmah hi. Kei pawh han ti leh ṭhin ila, hrehawm ka ti em em ṭhin chu, tling lo lutuk nia ka inhriatna hian min ti na in min ti hrehawm em em ṭhin a, ka nun kha tam tak kha min ti hrehawm ṭhin a ni. Kei hong kigen kik zel leng pen, kei zong mi danin ah cing lo, siam lo cih dana ka kikhansana in tua haksatna pen, tua in ah kei pen hong su mahmah hi. Ui, engatinge pastor nupui ni tura ka rilru ka lo siam aw tih vawng vawng chang kha tam tak ka nei ṭhin a ni. Khatvei ciang bang hang ah pastor zi dingin ah khensatna nei hi dan dinmun om sesa ka hiam ka cih hun zong om thei hi. Engvang nge ka tih chuan, Mizo Conference ah khan kan thawk a, pastor nupui te kha kum khat ah vawi khat te training kan nei ziah ṭhin a ni. Bang hang hiam cih leh Mizo Conference sungah sem in ah Tua Mizo Conference na pen pastor te i zi ahih nak leh kum khat khat vei ta conference kimuhkhopna kibawl den hi. Chuta kan inhmuhkhawm ṭhinnaah chuanin pastor nupui dangte ka en khan fel hi ka ti em em a, keimah ka inen leh tling lo hi ka inti em em a, hrehawm kha ka ti a ni. Tua pana pastor te zi conference na ah pastor dangte i zi ka muh ciangah amau pen nasia thei mahmah uh e. Ahi hang kei ka et ciangah pen kei pen lawmte tawh kikhaisa lua, kihawmthawh lua maw. In tua i ciah mi tawh ka keh tak ciangah kei pen hi kisa lo lua ka ih tak ciangah Hrehawm hi ka ti a, haksa sa mahmah hing. Ina ka haw veleh hian ka pasal kiangah hianin, "Ui, pastor nupui zawng zawngah hian kei hi ka fel lo ber a nia aw," tih hi ka hrilh ziah ṭhin a ni. Tua ciangah, tua inn ka ciah ciangah, a masa pena ka lawmpa kiangah pen, pastor te i zi teng lakah kei pen gina lo pen, fel lo pen hing ci-in ka gen pah hi ci. Min nei hi inchhir em te ka ti. Nong tenpih na kisikna ka cing ka dong hi ci. Khatiang khop khan hei hrehawm ka ti taktak a nia chu chu maw. Tua zah dong ina haksa sa hi. Pastor nupui dangte kha an fel hi ka ti lutuk a, keimah ka inen a, fel lo ka inti bawk si a, thiam lo hi ka inti em em mai a. In pastor dangte i zite ka ciangah amau pen hoih thei mahmah uh maw, na khempeuh kicing thei mahmah na. Kei ka i kiat ciangah lah amau bang kisa lo lua e maw. In tua dan dinmun hi. Hemi tling lo nia inhriatna hi thil hrehawm tak a nia, hun rei tak chhung kha khatiang khanin ka awm ṭhin a ni. Hih dana ei le ei pen mi tawh kibang lo, mi bang zo lo i kisakna hun pen maw. In kei zong tua danin ah hun sau veipi kei le kei tua danin ah om kha hing. Mahse tunah chuan ka tling e, ka fel e ka tihna pawh ni chuang lovin, thil hmuh chhuah kha ka nei ta a. In tun ahih leh nidanga ka ngaihsutna tawh kibang lo in ah, ahi hang a hoih zaw cih bang zong hi tuan lo maw. An ka lungsim ngaihsutna, tua pen ka khek hi ci, ka laih hi. Pathian hianin mi fel leh mi tlingte chauh hi a thlang lo a ni tih hi ka hmu chiang em em a. Pasian in ah, mi thupi le mi a kicing khinsate bek tel lo hi cih pen ka muhkhiatna hi. Kei mi tling lo pawh hi a rawngbawl turin min thlang ve a ni tih ka hriatna khanin, ka thinlung tam tak hi enge, min ti awm nuam ta a ni. Mi a bang lo, mi bangah a kicing lo kei zong Pasian in ah hong teel hi, hong teel thei hi cih tua ka ngaihsut lian ciangin ah ka lungsim ngaihsutna hong kilamdang hi. Awle, ka sawi tur pakhat uirenu chanchin kha ka sawi dawn a, ka rawn kual thui ta deuh hlek a, min lo hrethiam ula. In i gen nop taktak pen tua angkawm nu i tangthu hi in ah, a yang tawm khat sau gen khin hang in ah hong maisak un la. Johan a bung 8 chang 2 aṭanga 12 ah khan uirenu chanchin kha kan hmu a ni. Johan a lian 8 a neu 2 panin ah 12 ciang maw, tua sungah kimu thei hi. Khalaia uirenu kha a thil tawn kha a va han zahthlak dawn tak em tih hi ka ngaihtuah a. Tua numeinu i a tuahkhak thu pen ka ngaihsut tak ciangin ah, nak maizum huai sinteh ci-in ka ngaihsun hi. A uire lai tak an man a nih kha maw? Mi tawh a mawh laitak a kiman lian ahih ciang maw? Kha kha, khawvelah hian hei aia zahthlak hi awm dawn a mi aw tih ka ngaihtuah a, ka chhiar lai hian. A Lai Siangtho ka sim laitakin ah, leitungah hih sangin ah a maizum huai zaw bang om nawn ding hiam ci-in ka ngaihsun hi. Chutah chuan a mantute kha Farisaite leh lehkhaziaktute kha an ni a. Tua a mante pen Farisaite le laitheite maw, lai-at siamte hi in ah. Kha mite khanin Isua hnenah khan an rawn hruai a. Tuate in ah Jesu kiangah hong paipih uh. Kha kha a kawng kha engtia thui nge, engtianga thui nge an rawn hruai kan hre lo a. Tua a paipihna, Jesu kiang a paipihna lampi uh pen tai bangzah bangtan pai kul hiam cih pen gen lo hi. Mipui karah an kalpui pawh a ni maithei a. Zingsang kal, zingsang nga zaw pai ziau zong hi thei maw? A kawr te pawh an hlihsak te pawh a ni maithei a, kan hre lo a. Bang dan a pai hiam, a puan suahsak maw, ahih kei leh guamthuk sungah tawn a pai maw cih zong hi thei lo hi hang tua pen. Engpawh nise Isua hnenah an hruai tih kan hria a ni. Bangbang ahi zongin ah Jesu kiang hong tunpih uh hi cih ciang bel kithei hi. Isua hnen an lo thlen chuan, Isua hnenah chuan engtin nge an tih chuan, hei, uire lai tak kan man a, Mosia dan chuan den hlum nghal tur a ni an ti a. Tua ciangin ah Jesu kiang hong tut uh ciangin ah Jesu kiangah, hih nu pen mi tawh a kimawh, a mawh laitaka ka mat uh hi in ah, Mosi thukham bang hi leh den lup lian ding hi ci hi. den hlum chak, tih hlum chak khanin an rawn kal a nih hmel a ni, a mantute kha maw. Tua a mante pen amau lawp pen deng lum ding. A lawp penpen uh pen den lup ding. Tua lawp pen uh le kilawmsa ing ci. Mahse Isuan engtin nge a tih tih chuan. Jesu in ah bang ci hiam cih leh. Lei a en a. Jesu in ah kun suk in ah lei en hi, lei. A kutin eng emawni a ziak a. A khut tawh lei kui hi ci ai ve. Bang hiam aw at maw? Nakinah chuanin Isua chuanin sualna nei lo chuan deng hmasa rawh u tih kha a rawn sawi chhuak a ni. In tua cia Jesu in ah a khut tawh lei kui a lai hong at khit tak ciangin ah mawhna nei keng a ci penpen in ah hong deng masa un ci-in ah hong gen, hong paukhia hi. Isua chu a kun leh a. Jesu khatvei hong kun kik in ah. A lo dah chhuah leh chuanin mi kha tumah a rawn hmu ta lo a ni. Tuate kun in ah hong dak toh kik leh, a lu hong phot toh kik leh, a kim a pam ah kuamah om nawn lo hi, tuate taimang hi ci. Hmeichhia kiangah chuan ngaihdamna leh khawngaihna in a en a. Jesu in ah tua a kipaipih, a gei-a kipaipih angkawm numeinu pen hehpih huaisakna tawh hong en in ah. Tuman thiam lo an chantirna che nge tiin a zawt a ni. Nang pen kuaman hong mawhsak ding kuamah om nawn lo maw ci-in hong dong hi. Kei pawhin thiam loh ka chantir lo a che, kal la tisual leh tawh suh a ti a, Pathian ngaihdamna ropui tak kha a chang a ni. Ken zong hong mawhsak lo hi ing, pai inla mawh kik nawn ken ci-in ah Jesu in vaikhak in ah hong paisan hi. Chuvang chuan Isua hian thil sual ber te kan tih lai leh thil zahthlak ber kan hun kan tawn lai pawhin ngaihdamna leh hmangaihna in min la en reng a. Na pen mawhna a lian pen i sep laitak le a hoih lo penpen i sep laitak nangawnin zong Jesu in ah hong maisak thei hi cih pen hih tangthu tungtawnin ah mu thei hi hang. Isua belh tlak zia leh ngaihdamna ngah mi a nih zia chu kan hre chiang em em a ni. Jesu pen a belhtak zia le mawhmaina Jesu tung pana ngahna ahih lam pen thei mahmah, tel mahmah hi hang. Petera thawn khat bung 4 chang 8 ah chuan. Peter masa a lian 1 a neu 4 ah. Eng dang zawng aiin inhmangaih tawn uar rawh u, hmangaihna in sual tam tak a khuh si ṭhin a, a ti a ni. Na dang khempeuh sangin khat le khat ki-it ding hanciam zaw un, ki-itna in ah mawhna khempeuh khuhcip hi. Chuvang chuan Lal Isua hian uire nu a ngaidam ang hianin keini pawh tawp chin nei lovin min hmangaih a, kan sual te min khuh bo sak a. Jesu in ah angkawmnu mawhna a maisak mah bangin ah eite mawhna zong in ah, eite mawhna zong pen kantat om lo in ah Topa Jesu in hong maisak den thei hi. Isaiah bung 53 chang 4 chang 5 ah chuan. Isaiah a lian 43 a neu 4 a neu 5 ah. Ani chuan kan natna te phurin kan lungngaihna te a phur ngei a. Amah in ah i natnate le i lungkhamnate pen hong puaksakin. Nimahsela keini chuan lungngaihna tlak buakah Pathian vuakah tih retheiah kan ngai si a. Ahi hangin ah eite in ah amah pen amah i mawhna hanga thuak hi ci-in ah i seh hi. Nimahsela keini chuan, keini chu kan bawhchhiatna te avangin hliamin a awm a. Ahi zongin ah eite i thupalsatna hangin ah amah liamin. Kan khawlohna te avangin vuak thitlinin a awm a. Eite i kicin lohna, eite hangin ah amah pen kisatnim hi. Kan thlamuanna tura thununna chu a chungah a tla a, a vuakna vualte a tihdamin kan awm ta, ti a ni. In tua ciangin ah eite i khamuan theih nadingin ah amah in ah bawlsiatna tampi takte hong thuak hi, ci-in ah Isaiah sung ah gen hi. Chuvang chuan Isua Kristan kan zahna tur zawng zawng te, kan lungngaihna tur zawng zawng te a lo tuar vek tawh a. Jesu in ah eite i maizum tang dingin ah hong thuaksak in ah, eite i natna ding khempeuh, ei thuak ding teng khempeuh hong thuaksak hi. Kan harsatna te hi, i haksatnate ahi zongin ah, keimahni a hmachhawn mai lovin Isua ke bulah thlenna chang hre ṭhin ila. Haksatna i tuah leh zong ei bekin thuak lo in ah Jesu khe phungah paipih ding tun ding hi hang. Chutah chuan khawvelin a pek theih loh hlimna leh thlamuanna chu min pe dawn a ni. Tua dan Jesu kiangah i tunpih leh leitungin a piak theih loh Pasian kiang pan a hong pai khamuanna ngah ding hi hang. Isua hi harsatna kan tawh chang te hian Isua hi i en tlat ṭhin ang u. Haksatna buaina i tuah tak ciangin ah Jesu mitsuan den ding hi hang. Chuvangin Isuan nakinah chuanin, tunah chuan darthlalang angin kan la hmu ren ruan a. Tulaitakin ah Jesu i gengen hangin ah limlangah i ki-et bangin ah a mu hi pan hi hang. Nakinah chuanin inhmatawnin kan awm tawh ang a, a mit ngeiin min hmu ang a, min hmu mai ni lovin min la kuangkuah dawn a. A hun a cin ciangin ah Jesu tawh mittang kimaingat in ah miatna chinsai in ah kimu ding hi hang. A kimu bek hi lo in ah tua hun ciangin ah hong pom dingin ah hong kawi lai ding hi. Lallukhum min la khumtir dawn bawk a ni. Kumpi lukhu zong hong khusak ding hi. Chuvang chuan Isua hi kan en reng a pawimawh a. Tua ahih manin ah Jesu pen up cih takah i up thupi mahmah hi. Thawnthu tawite pakhat sawi ila kan ti tawp ang. Khat gen lai ni in ah tuate i hunte zosak ni. Edith hi thlawhna ah zin chhuak turin a inbuatsaih a. Edith a kici numei khat pen vanleng tawh khualzin dingin ah hong kithawi hi. Mahse langin chutih lai khua kha a ṭha vak lo a, khua hun a ṭha lo a nih chu. Tua a lai vanleng tawh a paikhiat ding a hun lian pen khua hong sia hi ci hi ve. Mahse a airline, a thlawhna tur te khanin a thlawh chhuah thei ang tih khanin an puang a ni. Ahi hanga airline tenah vanleng makaiten maw, vanleng makaitenah khua hun a siat hangin ah i vanleng pen lengkhia thei veve ding hi ci hi. Thlawhna runway a tlan chhuah lai tak chuan. Tua vanleng pen a vanleng a leng lian ding a runway a leng dana mawtaw dana a tai laitakin ah. A rei lo te ah khanin thlipui leh ruahpui te a rawn nuai a. Tua a tai lian laitak, vantungah a lenkhiat ma deuh laitakin ah huihpi le guahpi nasia takin ah hong kipei, hong zu hi. Ṭek te tla a, khawpui te a ri dur dur a. Kek hong kia in ah van nasia takin ah hong ging hi. A thlawhna te chu a rawn sawi hlawk hlawk a. Tua laitakah a vanleng zong ciah hong kilok ngawp maw. Mipui te chu an ṭe chel chul mai a ni, a chhunga chuang te chu. A sunga mite zong om thei nawn lo hi, zelzul a, buai zelzul a om ta uh hi. Mahse rei lo te ah chuanin boruak thiang nuam takah khanin an han chuang chhuak ta a ni. Tua ciangin ah tua hong khen lian uh leh khua hun siatna om nawn lo-in ah, khua hun nop mahmahna ah vantungah hong lengto ta uh hi. Chu khaw thiang mawi lutuk mai chu, mai an han thlen chuan thlawhna chuang zawng zawng te chuan thlamuanna an lo nei ta a ni. Tua vanleng in ah a len tua khua hun siatna huihpi guahpite a lenkhiat khitsat, khua siang mahmah, khua hun nuam mahmah a tun uh ciangin ah passenger-te pen nuamsa mahmah in ah lungkim mah, lungdam mahmah uh hi. Hetiang ang chiah hian keini pawh harsatna thlipui ten min rawn nuai chang a awm pawhin. Eite zong tua dan mah tawh kibang hi hang. I nuntakna ah huihpi guahpi haksatna i tuah hun om ding hi. Tuate i khen khit ciangin ah. Nakinah van boruak nuam tak, khawvar eng mawi tak hi kan la hmu leh dawn a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Tua i tuah laitakin ah i lungsim ah bang ngaihsun ding hiam cih leh, hihte kheng khin leng pen vantung khua hun nuam mahmah, khua hun tangpha mahmahna ah leng ding tung ding hi ing cih pen i ngaihsut ding thupi hi. Kan nunah khua hi a thim reng dawn lo va. I nuntakna ah pen meikai huihpi hong nung den lo ding hi. Khawvar hun a awm dawn a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Khua hong zing den lo ding a, khua hong vak in ah khua hun hoih hun hong om pelmawh den ding hi. Chuvang chuan Isua Krista hnen hi kan pan a, Isua Krista hnena kan awm chuan khawvar hunah chuan hlim takin amah kan hmuak thei dawn a ni. Jesu kiangah i nuntakna apin Jesu tawh tonin ah nungta khawm leng pen a tawntungin ah i nuntakna ah khua hong vak ding a, i nuntakna hong nuam mahmah ding hi. Thim chhah mupin min nuai lai pawh hian Isua kan kiangah a awm a, Isuan min hmu reng a ni tih hi i hre zel ang u. Khuamial bang, khuazing bang a sah laitak, i nuntakna buaina i tuah laitakin zong i nai penpen ah Jesu om hi cih pen i phawk tawntung ding kisam hi. Chumi ni thei tur chuanin kan nunte Isua Krista hnenah hlan ila. Tua dan i hih theih nadingin ah i nuntaknate tu mahmah in ah Jesu kiangah ap ding hi hang. Thlamuang takin Isua hnen i pan ang u tih hi ka rawn sawi theih chu ni e. Khamuang lungmuang takin ah Jesu kiang zuan ding hi hang cih pen kong gen theih hi hen. Lalpan mal min sawm rawh se. Topan thupha hong piaksak ta hen. Ṭawngṭai ang. Halleluiah, halleluiah, kan Pa min hmangaihtu vana mi, vawiina kan dilna tlawm takte min chhana min ngaihthlaksak avangin kan lawm a lawmthu kan hrilh a che. Vawiinah khan Lalpa, nangma thu tling lo takten ka rawn sawi ve a, khang ka sawi takte kha Lalpa, kan thinlungah a hre reng a, he khawvel kan awm lai hian harsatna leh buaina ten, thlipui ten min nuai thin a, mahse Lalpa, nangma kianga awm hi a him ber a ni tih hria a, kan hrehawm leh harsatna kan tawh lai pawn Isua Krista hi kan bulah a awm a, min hmu reng a ni tih te hria a, chu chuan inthlamuan thei turin nangin min tanpui ang che. Vawiina kan hun min hmanpui avangin kan lawm a, tuna kan chhuah darh hnuah hian Lalpa, chaw te kan ei leh dawn a, Lalpa, khawngaih takin kan ei leh in tur te mal min sawmsak la, kan ei leh in te hian kan inhmangaihna te, kan inpumkhatna te lo thlen sela, i Thlarau Thianghlima i mimal tinte hi min pawl a, min awmpui a, hlim taka mite tana malsawmna thlentu kan nih theih nan i Thlarau min awmpui turin i khawngaihna Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen.